Tipra hastini Tipra sarok subut dangshu khoroksa khorokni politician no karai mungno kabangku borokno saimanya angana phiaba jeng saikna roana subut dangshu ongkha khoroksa retired headmaster abono khobibo ahaino thangnai ADC election no ain pitini ngai basawi second position o malangnai borok ungo subut dangshu abono karibo jengtebo kamke saiman roana abo ongkha tabuk bubak grabai baksa tipra mothani sengkrak ngai samung tangai tongnai social activist Poritus Deborma nosung jotono kaham khlai saimano boni bokrano subut dangshu nikoma hokutuisa longtrai valley krak salni phungo kaham kwrungno tongmani phiaba bok sajagai uyagolo GB hospital phaimani le GB hospital se langma soi thangsiwo ukok tuma kasai phaimani yagulo sinai nugnai rokni bisingo bokha belaino kha tulaijak